Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'matil Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadzal nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah tahmid dan bersalawat, hati berwasiat kepada diri dan kepada semua yang hadir. Marilah kita senantiasa memperbanyak tabungan pahala kita. Marilah kita senantiasa meningkatkan voltase kedekatan, keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara menjalankan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi semua larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Dan carilah bekal sebanyak-banyaknya untuk kepulangan kita menghadap Allah Subhanahu wa taala.
Tidak ada bekal yang terbaik selain daripada takwa. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surat Az-Zariyat ayat 56, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia. Tujuan dari penciptaan jin dan manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, bukanlah main-main. Tetapi dengan maksud tujuan yang jelas, yaitu aku ciptakan hanya semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu ibadah yang terpanjang selain daripada bekerja, selain daripada berumah tangga, ibadah yang terpanjang salah satunya adalah tidur. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Ar-Rum ayat 24, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahar wabtiga'ukum min fadli. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yasma'un." Dan salah satu tanda-tanda daripada kebesaran Allah Subhanahu wa taala yaitu manamukum bil-laili wan-nahar. Engkau dibuat tidur di malam hari dan engkau berusaha bekerja di siang hari. Karenanya tidur bukan urusan kita mau. Tidur adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Karenanya ternyata kita la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Untuk sekedar kemudian menutup mata di waktu malam, bukanlah kita yang menguasainya mata ini, tetapi kemudian Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak kemudian ditemukan orang-orang yang kemudian ingin tidur, tetapi kemudian tidak dapat tidur atau terkena penyakit dengan insomnia, susah tidur. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan itu, alangkah rugi kalau seandainya kita yang setiap malam tidur 7 sampai 8 jam, kemudian tidur kita tidak dinilai sebagai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidur kita tidak dianggap sebagai amal soleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karenanya seperti halnya bekerja kendatinya hakikatnya adalah ibadah. Tetapi bekerja boleh jadi kita bekerja dianggap sebagai ibadah, atau bekerja tidak sama sekali dianggap sebagai ibadah. Kapan kita bekerja dianggap ibadah? Kalau seandainya kita bekerja di tempat yang halal, mencari rezeki yang halal, jujur, amanah, dan tidak meninggalkan sholat. Tetapi kemudian apabila kita bekerja 8 jam setiap hari misalnya, tidak mencari rezeki yang halal, kemudian caranya pun tidak dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak jujur, tidak amanah, sekaligus meninggalkan sholat, maka bekerja yang tadinya mestinya bernilai statusnya sebagai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, karena tidak mengikuti panduan Rasulullah SAW, maka ibadahnya atau bekerjanya tidak dianggap sebagai ibadah. Begitu juga dengan tidur. Kalau kita tidur mengikuti contoh baginda Rasulullah SAW, misalnya sebelum tidur kita sudah berwudu, kemudian kita menghadap kiblat dalam posisi lambung berada di sebelah kanan, kemudian kita sudah memastikan membaca ayat suci Al-Quran atau berzikir dulu, kemudian sholat dulu, maka kualitas tidur kita yang setiap hari 7 sampai 8 jam itu dinilai sebagai ibadah. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan itu, baginda Rasulullah SAW berwasiat kepada
anaknya tercinta, putrinya tercinta, yaitu Fatimah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan, "Wahai Fatimah, aku wasiatkan kepada engkau 4 perkara. Jangan pernah berani engkau tertidur, wahai Fatimah, apabila engkau belum melaksanakan 4 amalan ini." Wasiat yang pertama, wahai Fatimah, janganlah engkau tertidur kecuali engkau pastikan sudah menghatamkan Al-Quran. Yang kedua, wahai Fatimah, janganlah engkau tertidur kecuali engkau sudah mendapatkan syafaat dariku dan syafaat daripada Rasul-Rasul serta Nabi sebelumku. Yang ketiga adalah, wahai Fatimah, jangan pernah engkau kemudian berani tidur kecuali kalau engkau sudah mendapatkan doa daripada miliaran malaikat. Dan yang keempat adalah, wahai Fatimah, jangan pernah engkau tertidur kecuali engkau sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surat Az-Zumar ayat 57 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Ketika kita tidur, maka ruh kita sepenuhnya digenggam oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kemudian di waktu tidur itu, tidur kita adalah tidur yang terakhir, maka ruh kita akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Karenanya tidur adalah saudara daripada mati. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha sama seperti halnya beliau mewasiatkan kepada kita. Ketika itu Fatimah radhiyallahu anha berkata, "Ya Rasulullah, sekalipun Rasulullah adalah ayahnya, tetapi Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha tidak berani menyebutkan ya abi, wahai ayahku, tetapi beliau menyebut ya Rasulullah. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin aku bisa melaksanakan 4 amalan?" Maka kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Engkau pastikan tidur dalam keadaan sudah menghatamkan Al-Quran." Maksudnya cukup sebelum tidur engkau berzikir atau bertilawah atau membaca Al-Quran surat Al-Ikhlas 3 kali saja. Dengan membaca surat Al-Ikhlas 3 kali, maka seolah-olah engkau sudah menghatamkan Al-Quran. Kemudian yang kedua adalah, yang dimaksud jangan engkau tertidur kecuali engkau sudah mendapatkan syafaat dariku dan syafaat daripada Nabi dan Rasul-Rasul sebelumku. Maksudnya adalah sebelum tidur pastikan kita bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW dan bersalawat kepada Nabi dan Rasul-Rasul sebelum Rasulullah SAW. Pastikan kemudian kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa salli ala sairil anbiya'i wal mursalin. Silahkan para jamaah sekalian boleh bersalawat 1, 3, 100 bahkan mungkin 1000. Kemudian yang ketiga adalah jangan pernah engkau tertidur kecuali sudah mendapatkan ampunan daripada malaikat. Maksudnya adalah ketika kita memintakan ampun untuk orang-orang yang beriman, baik yang hidup maupun yang sudah wafat, ataupun kita memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang barangkali sudah menzalimi kita, menyakiti kita, maka ketika kita memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka malaikat pun mengatakan amin. Amin, amin. Maka pastikan sebelum tidur kemudian kita membaca Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kalau perlu siapa saja yang pernah menyakiti kita, yang kemudian pernah membuli kita, yang kemudian telah
menyakiti hati kita, sebut absen namanya, kemudian bilang Allahumma gfir, ya Allah, ampuni orang yang telah menyakitiku, ampuni orang yang kemudian telah menzolimiku, barangkali pernah mencuri barang-barang dan lain sebagainya, atau barangkali pernah berhutang kemudian belum juga kunjung-kunjung membayar hutang, bahkan entah kemana. Kalau perlu sebut namanya, mintakan ampun buat dia, bukan untuk maksud kecelakaannya, tetapi agar Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa orang yang telah menzolimi kita, dalam artian hati kita sudah terbebas daripada kebencian, kedengkian dan kejengkelan kepada semua orang-orang yang baik. Kemudian yang terakhir adalah wahai Fatimah, jangan pernah engkau tertidur kecuali engkau sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Sebelum tidur engkau cukup mengucapkan kalimat subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, kemudian Allahu Akbar 33 kali, di riwayat yang lain sampai 34 kali. Maka dengan bacaan zikir seperti itu engkau sudah melaksanakan ibadah haji dan umrah. Barang siapa yang kemudian ketika tertidur melaksanakannya dengan adab-adab seperti halnya baginda Rasulullah SAW, maka ketika dia tertidur dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang mengingat Allah, dihitung sebagai orang yang senantiasa sholat sehari semalam suntuk dengan izin Allah Subhanahu wa taala, sehingga kualitas tidur kita bukan hanya kualitas kemudian mengumpulkan kita punya energi, tetapi juga kualitas kita mendapatkan timbangan pahala yang teramat sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang bisa mengamalkannya. Barakallahu li wa lakum wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di khutbah yang kedua ini marilah kita bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua kita punya dosa. Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat kasih sayangnya kepada kita, dan Allah Subhanahu wa taala memberkahi semua aktivitas dan pekerjaan kita, keturunan kita bahagia, sukses, mulia dunia dan akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi ala nikmatil Islam. Alhamdulillahi ala nikmatil Quran. Alhamdulillahi ala nikmatil iman. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اجعلنا وأهلنا من أهل القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على النبي المبارك وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. ثم أقيموا الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون والطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.